veo que alguien se empieza a poner bastante rudo, el güero. Pidiéndole sanción a los dos. Cuidado, allá Pichardo. Con ese tremendo carro anaranjado, Alex puede ser. Y va de frente. Bien, Pichardo también. Alex se la trae con Pichardo. Y al parecer ya tenemos uno fuera. No, todavía se está moviendo. Recuerde que el triunfador de la competencia es el último vehículo que está en movimiento. Ya sabemos que ya regresa la competencia, regresa el vehículo de Napa de color negro. Regresa la competencia, viene Pichardo. Hay fuego en el vehículo de Pichardo, hay fuego. Rápidamente, el extinguidor llega rápidamente. Y ser impactados por estos vehículos. Un buen golpe por parte del vehículo de color azul. Alex anda con todo. Alex va a tomar vuelo, se prepara, mete reversa y busca. Y eso es lo que se merece. Buscando el lugar. Esto se pone cada vez mejor. Cada vez. El vehículo negro dice: yo no me dejo. Viene, cuidado. Recuerda que no puedes golpear el área del conductor, la puerta del conductor. Hace una indicación de que el vehículo negro queda sin una marca. Alex anda con todo, él no se deja y dice: vas a ver lo que tengo para ti. Una buena maniobra por parte de Alex al tratar de esquivar el vehículo de color negro. Alex se prepara, mete reversa, pata a fondo. Todavía estoy vivo, dice Napa Azul. Y tengo más para ti. Ya solamente nos quedan 3 vehículos. 3 vehículos. 2,5, güey. Y este evento está patrocinado por Napa Autopart. Bueno, y el de Napa va a